Lingganya. Inggih, kasinahan ipun. Ika Sang Sadu Jana. Wian sira kawéh punya dana. Ida Sang Raja Ratna Wicaksana, yéning Ida mapaija dana. Yadyapi ngakatika tuli, pawéh nira diri kang dana. Yadiastu wantah akedik kawéntenan dana punia sané picayang Ida. Magawé suka ning manah. Ikang dinana. Ngawasanayang ledang manah sang sané kapaija dana punia. Maka karana sudaning hati samawéh dana. Malarapan antuk kasucian kayun sang mapawa. Suda ngaraniang hening. Suda punika mateges nirmala. Mamangga ika palemagung sang mawéh dana. Pacang muponin pikolih sané katangkung ageng olih sang sané mapaica dana punia punika. Terakhir, Ki. Apa tapadan ika? Dadi angganing wijining waringin tunggal. Sakadi napi Irika sesangetnyané waluya kadi buat guntingané asiki. Melejit daya wekasa. Linuh wayan upadita ri wekasa. Sasampuné ipun mentik kapatengin pungkuran tur pacangkar luruh antuk parajan. Sangsaya magung tur pinaka pangkobani. Pungkuran sasampuné ageng raris pacang dados pasayuban para jati.